Pam nes ti rhywbeth mor dwp? Ti 'di strwa popeth! Just gad Danny fynd, please! Cash! Cash. Dwi'n moyn cash. Does am pres yma. Cardiau Dolig Wyn. Le? O dan y bwr! Ei, Jason! Ti 'di anghofio dy bresant yn y caffi. Cwplyn bach yn uwchgar. Peidiwch symud. Hei, a chi o'ch dau'n gael sherry bach distaw fyny fan'na ta be? Jason, ffonio'r heddlu! Arthur! Gawn ni fynd! Mae wedi diflannu wedi beth o'n fi soff! Paid â gwrando arno fo, Jason! Alla i fynd i'r carchar! A dy coma ganol y bobman! Just cau dy geg! Mor oer a Dolig o.